Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no ces kuv los txog pem Xeev Khuam lawm, kuv los nyob tim kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawm na. Hnub no mas pem Xeev Khuam no mas kho siab tiag tiag, lub ntuj xiav lus xwb, tshav tseem kub kub tas zog. Ntawm no na, lub tsev ntawm no ces yog kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tus tub tus nyab hlob lub. Ho lub sab pem no ces yog tus tub ntxawg thiab nyab ntxawg lub na. Tus lub kuv los nyob no, no yog lub tsev me, lub tsev loj nyob rau sab tom, tib si tshav kub kub ces kuv los tsom sab tom no. Ib pliag kuv mus tsom sab tod rau nej saib os. Los txog pem no kho kho siab li. Kho siab tshaj plaws li. Pab tim lub roob no ib pliag tshav txhob kub kub ces kuv mam coj peb mus nce roob saib seb ho puas pom lub nroog Xam Vam ntawm no thiab na. Los txog tsev lawm, nyab Tswb nco nco nej, Aib Tswb thiab nco nco tub Muas nej kawg li na. Kuv los nyob no ces tej zaum yog hais tias so ces so ib hnub, tsis so ces kuv yuav mus tsev lawm. Es ho muab tsom tsom li no rau nej saib xwb los nej txhob xav li cas thiab na. Tos kom ib pliag tshav txhob kub kub thiab tos kuv tus noob los ces kuv mam kom kuv tus noob coj wb mus saum roob mus yees saum roob rau nej saib ib pliag. Me nyuam yuav ua si os. Ua li pab thaum peb tseem me me. Los txog lawm ces tab tom cov nyuam yuav tseem ua si thiab yas na. Nej twb xeem ntawv los mas nyiaj? Xeem tas hnub no ntag. Xeem tas phaj ib, nej puas phav li? Cas tsis paub lawm. Nais khu tsis qhia li los? Thaum twg nej tus phauj zog tshoob? Yuav qhov twg? Phauj zog tus txiv ua tsi os? Los. Tam no na, ces tam no tab tom yuav tsaus ntuj, hnub poob tsis tshav kub ces kuv coj peb mus nce roob saib thiab mus saib lawv lub pas dej Noom Nab na. Es tsoom phooj ywg nrog kuv pais mus saib seb. Kuv lam tuaj tuaj pem no tab sis mas kuv tsis tau tuaj mus pom ib zaug li thiab. Yeej tsis tau tuaj mus pom lawv lub pas dej no ib zaug li thiab. Ces peb mus saib ua ke na. Kuv los tseem thawj zaug uas yuav tuaj mus saib, tsis paub tias zoo cas tab los pom lawv tso tso kuj loj kawg nkaus thiab. Maiv Nyiaj, cov av no, cov av tshiab tshiab no lawm qhuav kaus los? Lawv twb kaus ntev ntev. Cov av, cov tshiab tshiab qhov tiaj tiaj saud ces qhov thaum lawv ua si lawv muag muag khoom los no tsis yog? Nws yog txoj kev os. Sawv cas zaj ua tid, ua taws muaj qhov twg ua ntais, ua ntais ces lawv tsis kam kho ces seb mus mus los los ces thiaj rau ntawd tag. Tuaj thiab. Mus ntawm no ces nkag loj kab ko, mus koj hoob qab muag. Tuaj txog kiag qhov lawv nrau av tshiab. Lub ntuj zoo zoo nkauj tab sis mas ua cas kuv tsom kuv xov tooj zoo nkaus ntuj yuav los nag. Yam cov xov tooj tsis tshua, Tuaj pheej yig xwb ces nws tsom tau li no xwb os. Txhob xav li cas thiab na. Txawm tsom tau zoo li cas los nrog kuv mus saib saib nce nce toj puag saud. Cov roob no yog lawv tsis muab nrau no ces nws siab siab tas zog tab sis mas lawv muab nws nrau tej theem tej theem no tag xwb. Ua sab sab. Ob, txog kiag lawv muab nrau dav dav no, lawv muab nrau ua kev tsheb txoj kev tsheb. Qhov kev tsheb no mus puag tod thiab. Ntawm no ces yog lub pas Noom Nab, tsam thawj thawj zaug kuv nyuam qhuav tuaj no ces zoo nkauj tiag tiag thiab loj tiag tiag. Deb deb rau puag pem cov, mas nyiaj cov lawv nrau ib lub ib lub tid yog lawv nrau tsi? Lawv nrau muag khoom los. Zoo nkauj tshaj plaws es thaum ua si txog npu tej ntawd lawv muag khoom qhov twg lawv muag tej no huab. Lawv ua npu puag sab tid los? Lawv ua npu nws yog lub Noom Nab puag sab tid. Lub tid tseem zoo nkauj tshaj no tab lub tid deb deb as. Lub roob no siab siab tab sis lawv muab nrau tag kom nws nrau tej txheej tej txheej no ces kuj tseem tshuav ib lub Noom Nab nyob tid. Zoo nkauj xwb os ib tsoom phooj ywg. Ntsuab xiab xwb, txaus txaus ntshai thiab. Zoo nkauj no zoo zoo caij nkoj thiab cov tob tob thiab. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Lawv muab nrau es ob sab ntug no tag zoo zoo nkauj. Cov lawv nrau ib lub ib lub zoo quas tsev tias los yog lawv nrau lawv yuav ua tsev, tej zaum lawv yuav ua tsev ua si yom. Qhov lawv muab nws nrau ib lub ib lub ib lub zoo li quas tsev sab tim no tej zaum lawv yuav muab nws ua chaw, chaw so tuaj noj ub noj no ua si, tej zaum lawv yuav ua ntawd ntag, lawv thiaj muab nws nrau ua tej lub tej lub yam quas tsev ntawd. Deb tas tas puag rau puag pem, nyob rau puag pem. Tab sis zoo nkaus kuv xwb, nej tsis pom tshiab ntshe nej tsis pom cov dej no ntsuab xiab tob tob rau puag hauv na. Koj saib zoo no tab sis mas nws tob tob rau puag hauv, qhov no ces nyob siab siab puag saum no xwb. Zoo nkauj tas tas li, cua loj loj nyob hauv, cua loj loj tas zog. Tej zaum cua nrov me ntsis tsis hnov kuv cov, txhob xav li cas na, es coj nej tuaj saib. Ntawm no ces yog lub pas Noom Nab ces tej zaum lub no yog lub me ho me nyaj los yog lub loj a. Txhua lub yeej loj ib yam. Kuv tsis tau tuaj dua thiab ces kuv tias pas Noom Nab Noom Nab no ces ntshe. Pas no thaum xub tim tiav ho, nws poob poob. Zaum no ces ntshe yeej me nyuam yaus lawv yeej tsis tshua pub me nyuam yaus tuaj ua si thiab, tob tob tas zog ntsuab xiab no. Koj saib nws zoo no tab sis mas nws tob tob thiab nws cov dej ho ntsuab ntsuab deb deb rau puag pem puag pem xwb tsoom phooj ywg. Yog hais tias hnub lawv ua tau ntshe zoo zoo nkauj, tej qhov lawv kaus ua tej lub tej lub tid ces tej zaum lawv kaus ua tsev tuaj nyob ua si ntag na. Lawv kaus raws sab ntug sab tim no thiab lawv ho kaus puag pem ub no los rau sab tim no. Ces lawv kaus ua tej lub tej lub tej lub quas tsev no tej zaum lawv yuav ua chaw ua si os. Tom ntej no ces qhov no yuav yog ib qho chaw ua si zoo nkauj thiab lawv twb txhos, lawv twb nrau tag li ntawd lawm ntag, zoo nkaus lawv twb khawb tau qhov ncej pawg lug sab tim no cov, es ib pawg ib pawg av dub dub sab tim no zoo nkaus lawv khawb qhov ncej, tej zaum lawv yuav ua chaw ua si rau ntawm no thiab. Coj nej tsom tsom tuaj rau nej saib xwb es. No yog tus nyab tus ntxhais hlob, ces kuv kom nws nrog kuv tuaj, yog kuv tus noob, kuv tus noob muaj hauj lwm thiab kuv tus noob tseem ua hauj lwm ces no kuv kom nws nrog kuv coj kuv tuaj, kuv tsis tau tuaj ib zaug li ntawm no. Kuv yog tuaj nyob es kawm kawm ntawv no tab sis mas kuv yeej tsis tau tuaj ua si ntawm no ib zaug ces kom nws coj kuv tuaj. Zoo nkauj mus no na, zoo nkauj thiab zoo nthev duab tas zog. Thaum es hnub yuav poob li no mas zoo zoo nthev duab tas zog. Ces ntawm no wb tseem coj nej mus saib lawm sab tim, hauv ntej sab tim, ces wb mus lawm puag pem, wb yuav mus puag pem no, puag pem no. Wb coj nej mus saib sab puag pem thiab coj nej mus saib qhov cov es lawv nrau nrau es lawv yuav tso, lawv yuav ua tsev rau na. Ntawm no yog tias lwm hnub lawv ua tau chaw ua tau tsev mas ntshe yog qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tib pliag zoj xwb kuv twb los txog puag pem Xeev Khuam no. Ib pliag zoj kuv twb los txog puag pem Xeev Khuam no. Nco nco thiab nco nco nyab Tswb lawm kawg na. Nco nco lawv sawv daws kawg. Ntawm no mas lub roob siab siab rau puag saud, tab sis mas lawv muab nws nrau ob peb theem ob peb theem no los txhub yav nram no, txhub yav nram no ces kom nws, puag ta kuv hais tias qhov no yog lawv khawb qhov no lawv thauj av los ntxiv, lawv thauj av los, lawv yuav pua kom nws tiaj tiaj los pem no xwb, tsis yog lawv khawb qhov ncej. Sab tid es qhov nws yuav ua ib lub ib lub quas tsev ntawd tej zaum lawv yuav ua tsev ua si ntag os. Lawv khawb nej twb pom zoo ib lub ib lub quas tsev nyob rau sab tid tej zaum lawv yuav ua tsev ua si lawv thiaj thauj av los thum tej no kom tiaj, ces lawv thiaj li zoo ua chaw ua si no ntag. Tam li kuv xav na tab sis mas tsis paub tias seb ho puas yog li kuv xav xwb os. Kho siab tiag tiag lub ntuj no, tsis zoo li lub ntuj nram nyab Tswb lawm. Lub ntuj no ces pem Xeev Khuam no, pem Xeev Khuam no ces tseem tshav ntuj zog, yog mus kiag rau nram zos ces ntshe pos pos huab thiab no no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau qhov rau nram zos ces peb nyob puab ze ze ciam teb Nyab Laj ces nws no no tas zog. Tej zaum yuav tsis tau hnav tsho nyias nyias los yog tsis tau hnav ris nyias nyias ib yam nyob nram nyab Tswb lawm. Nyob nram tsev ces ntshe yuav hnav rawv ris plaub thiab hnav rawv tsho loj xwb ces ntshe tes taw yuav khub khawm xwb na. Yus mus nrog luag nyob ces yus lam hais tias khwv khwv ua hauj lwm los yus tseem tu tau tes taw dawb paug, yus los nyob hauv yus lub vaj lub tsev ces hauj lwm ntau ntau ua ua no ces ntshe yeej tu tsis tau tej tes taw dawb li. Tsob paj twg? Ua nyob ze ze, tsis tau luag mus hauv ze. Lawv hais yog ib tug neeg siab me ces tuaj deb deb saum no xwb tsis mus, ntshe mus tsis tau hauv, tso tsis tau sab hauv nej saib. Tib si mas kav liam yom. Yog coob coob mas mus tsis ua cas tab sis mas no ces yus ib leeg leeg ces yus niag siab me me thiab ces yus tsis xav mus tej ntawd xwb yom. Ub, lub roob pab tim no lawv ua lub tsev saum yog tsev dab tsi mas nyaj? Cuab luam, cuab luam yom. Cov roob no ces lawv tab tom los nrau tsev zom zaws. Cov roob no na lawv nyuam qhuav ob peb lub tsev tim no ces yog cov tsev los nyob tshiab, cov neeg nyuam qhuav los pib ua tsev zom zaws rau cov roob no. Cov tsev ntawd tsev cuab pim los? Ces tsev cuab luam. Ub, zoo nkauj tshaj plaws li. Kuv tsom puag tim ub hnub nej saib tab sis ntshe yuav muaj ntsis tsaus na. Ub, hnub zoo nkauj tshaj plaws li nyob pem Xeev Khuam no. Nyob nram nyab lawm ces roob nti hnub tas tsis pom hnub tab sis mas los li no ces pom hnub zoo zoo nkauj tab sis ntshe kuv lub xov tooj yuav ib nyuag tsaus zog los ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyuag tsaus zog los nej txhob xav li cas na. Hnub zoo zoo nkauj. Hnub tam sim no ces ob peb hnub no ces nws tsaus ntuj lig lig twb 5 moos yuav txog 6 moos no hnub tseem twb tsis tau poob na. Ho sawv ntxov ces twb 6 moos los mas ho li pom kev. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Nyob tus dej no mas, lub pas dej no mas deb tiag tiag li os, puag pem qhov ploj kiag puag pem nws tseem lem rau kiag puag pem khooj ntoo thiab na. Nws deb deb tshaj plaws li. Cov av ntawm no ko tau lawv khawb ncej no tib si mas, ntshe lawv coj los thum es qhov me me ntawm no kom nws siab li txoj kev sab pem no. Tej zaum lawv kaus qhov puag ta kuv hais tias kaus ib lub ib lub qhov tsev tid ces lawv kaus li qhov no ntag. Lawv kaus zoo nkaus li kaus ua zes liaj tso xyov. Lawv kaus zoo nkaus li kaus ua zes liaj tej zaum ua tsev. Nej thaij duab qhov twg? Zoo nkauj tshaj plaws li. Cua hlob hlob tas zog zoo, thaij duab zoo hnav ib co khaub ncaws Hmoob los yog cov khaub ncaws las tis tuaj thaij duab mas zoo nkauj tshaj plaws na. Hnav khaub ncaws Hmoob tuaj thaij mas ntshe yuav cas zoo nkauj li. Khaub ncaws Hmoob ntau ntau hnav ces twg los yeej tau, tab sis kuv nyiam ces cov ci ces kuv nyiam hnav ces cov ci tshaj. Zoo nkauj txoj kev no, lawv nyuam, txoj kev no, lawv kaus ntev tab lawv nyuam qhuav rov qab kho tshiab no, cov av no tseem tshiab tshiab, lawv yeej kaus ntev. Tej zaum lawv yeej kaus ntev thiab sis mas zoo nkaus cov av no tseem tshiab tshiab ces zoo nkaus lawv tseem tshiab tshiab tas zog tas zog na. Zoo nkaus nws nyuam qhuav kaus cov lawv thum cov dub dub no, lawv yeej thum los li lawv nyuam qhuav los thauj los rau no ha. Tsis paub, tib tug ncig kuv no tsis paub. Es thaum pheej npe nej tuaj, pheej npe nej tuaj tsis tau muaj lawv puas tau kaus cov ua tej lub tej lub hauv no mas? Thaum pheej npe nej tuaj lawv kaus los? Tej zaum no lawv yuav ua chaw ua si tab sis mas lawv tsiag tus kwj ntawd kom nws xob mus lawm nrad xwb yom. Ces zoo nkauj tshaj plaws coj nej tuaj ncig ncig saib tej nyuag no xwb los txhob xav li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias lawv ua chaw ua si no ces lwm hnub ua tau kuv mam li rov qab tuaj thaij rau nej saib seb nws zoo nkauj npaum li cas os. Lawv twb kaus kaus thiab lawv twb thum av, kuv saib cov av dub dub no mas zoo nkaus lawv nyuam qhuav thum ntag os. Tej zaum lawv yuav ua chaw ua si rau lawm na. Es txog lub npus ntsib hli lawv ua si puag pem los? Tab sis ntshe tsis ua pom muaj muaj nyaj tab sis ua pem Thab Las nyob twb puag tom puag tom. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj thiab no. Lub pas dej no mas loj loj dav dav li os, loj loj dav dav, yog hais tias muab ua ib qho chaw ua si mas nws zoo nkauj heev thiab nws zoo ua si heev. Yog muab ua ib qho chaw ua si tab sis mas nws muaj ntsis zoo nkaus nws tob tob es nws ntsuab ntsuab, kuv xov tooj tsom na zoo nkaus daj daj tab sis mas yus ntsia no mas nws cov dej ho ntsuab ntsuab xiav xiav, deb deb puag pem na. Lawv kaus zoo nkaus ua zes liaj zes liaj tsawv, xyov yog lawv ua tsev los xyov yog lawv ua tsi, kuv saib mas zoo nkaus lawv yuav ua tsev ua chaw ua si ntag. Tab sis mas lawv muab thaiv puas yog lawv thaiv tus kwj daj daj nram no. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tim no ces kuj yog ib lub roob, cov ntoo tid ntoo dab tsi no Maiv Nyiaj? Ntoo kaus los viv. Cas hu li ntawd mas? Lawv hu ntawd ces nej hu ntawd xwb. Ub, wb tuaj dhau ib txoj kev ho. Nws muaj ib txoj kev mus rau tod na, nyob puag tod yom. Nrog na, ces hluas nkauj los nrog nyiam tuaj ua si tim cov ntoo tid. Tus khoom los noj ces tib co ces ho los da dej no. Qhov ntawm no mas yeej yog ib qho chaw ua si, thaum xub thawj ces yeej yog ib qho chaw ua si txog npus no, txog npus liaj los hais Nplog lub pis maij tej ntawd lawv yeej ua ua si tas zog tas zog tab sis mas ib yam li hais muaj ntsis, ib yam li hais muaj ntsis muaj neeg poob ces lawv tau xyoo no lawv thiaj li tsis tuaj ua si ntawm no heev xwb. Tej zaum lawv yog tias lawv muaj qhov chaw ua si kom zoo nkauj no tej zaum yeej muaj neeg tuaj ua si ntau ob tim no ces yog cov ntoo es cov hluas nkauj hluas nraug los yog cov nim no niam txiv lawv tuaj ua si ces lawv nyiam nyiam mus zaum tim no noj mov tim no zoo zoo zaum noj mov los yog zaum ib yam lawv hais noj qhaub paj na tim no na. Es muab yees yees li no nej saib xwb los nej txhob xav li cas tej zaum tej thaum ces cua loj loj ces ntshe nej yuav hnov cua nrov xwb tsis hnov kuv hais lus. Tab sis mas li cas los txhob xav li cas pab pab raws kuv thiab caum caum kuv thiab. Me Nyiaj wb yuav pais pem no wb yuav tseem mus thaij duab pem no. Me Nyiaj tias pem no yog lawv qhov lawv tuaj thaij duab tas zog no. Ces wb coj nej mus saib roob pem no thiab tsam ces ib hnub no kuv yuav mus tsev ces ntshe tsis tau coj nej tuaj saib os tsoom phooj ywg sawv daws. Lub caij no ces lub caij nyom nyuam qhuav yuav tuaj xwb na, nyom tuag tag ces nyom nyuam qhuav yuav tuaj xwb, ces nws tseem do do tas zog, nws tseem do do tib si mas zoo nkauj. Zoo nkauj tshaj plaws. Tab sis kuv xov tooj es nws tsom tsis tshua laib zoo xwb os ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias nws tsom tau zoo mas ntshe nws yuav zoo nkauj heev li na. Tsoom phooj ywg, tej roob no ces nws yeej zoo nkauj thiab. Yog cov roob es nws pem Xeev Khuam no ces yeej muaj tib co roob es do do li nej pom heev tej zaum nej kuj tau tuaj pem no nej kuj tau pom lawm thiab ces nws yeej muaj tej lub roob tej lub roob do do li pem no xwb os. Nws tib co roob nyom xwb na, roob nyom thiab nws kuj muaj ntoo ua si zoo ib yam pem tej no thiab. Yog tias tej no mas yog tias koj hnav tau ib ce khaub ncaws Hmoob tuaj si mas ntshe yuav zoo nkauj heev. Hnav ib ce khaub ncaws Hmoob phim phim, hnav khaub ncaws Hmoob tuaj thaij ua si. Tej no ces yog tej lawv thaij thaij nkauj los yog thaij thaij nam ua si xwb na. Coj nej tuaj saib saib tsom tsom saib saib no, wb yuav mus yees ob peb teg duab ces wb yuav mus tsev os. Twb coj nej tuaj saib saib lub pas dej tim no yog lub tuaj ces wb tuaj puag hauv tuaj puag pem no yog pem lub roob, ib lub roob siab siab nyob rau sab tid thiab. Phooj ywg, nej thaij duab tej no xwb. Thaij duab tej no ces Paj Kub wb khiav rau qhov, Paj Kub me mus lawv mus tom liaj tag ces Paj Kub me saum qhov ntej zog saud mus thaij duab saud. Thaij kom pom lub hnub poob, thaij kom pom lub hnub poob. Tam sim no hnub tab tom yuav poob mas zoo nkauj tshaj plaws na. Paj Kub wb cia pem dhia nrad ces hnub yuav poob ces zoo nkauj tas zog. Me xov tooj ces Paj Kub wb nqa tuaj ces wb tsom li no tsom kiv no. Zoo nkauj, zoo nkauj kuv tsom hnub rau nej saib seb pom nws puas pom zoo nkauj no yom. Nws tsis pom mas nyiaj kuv xov tooj, kuv xov tooj nws tsis pom zoo nkauj yom. Lwm ua li tsom hnub mas nej saib, tab tom lub hnub yuav poob zoo nkauj lub hnub nyob sab tim no, zoo nkauj tab sis mas ua li hais ntawd kuv lub xov tooj tsis pom ces zoo nkauj tas zog. Ces wb tuaj txog saum roob na, tuaj txog saum roob ces puag tim no es muaj ib qho dawb dawb es sab tim no ces yog ib lub chaw ua si thiab. Kuv kuj tias yog tag kis kuv tsis tau mus tsev ces kuv yuav coj nej sawv daws mus saib thiab. Lub roob sab tim no ces lawv hu tias Phu Faj Laj yom. Thaum ub ces lawv kuj hais tias ua tsov ua rog ces cov Faj Laj tuaj nyob rau lub roob sab tim no ces tam sim no ces lawv muab ua ib qho chaw ua si zoo zoo nkauj lawm. Yog tias tag kis kuv tsis tau mus tsev no ces kuv mam li mus thaij tsom tsom rau peb sawv daws tau saib os. Ntawm no ces yog qhov no ces mus tshwm puag tim kev tsheb mus puag tom Noom Hem thiab os. Tam sim no lub hnub tab tom yuav poob tab sis kuv lub xov tooj nws pom tsis zoo xwb. Zoo nkauj, zoo nkauj tas zog, yog pom lub hnub ces nws pom tsaus tsaus. Hnub zoo nkauj tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Hnub zoo zoo nkauj xwb os. Zoo zoo nkauj tuaj saum cov roob no ces thaij duab zoo nkauj tshaj plaws na, thaum hnub yuav poob no na. Thaij duab zoo zoo nkauj thiab, yog tias koj hnav tau khaub ncaws Hmoob tuaj thaij duab ces zoo nkauj tas zog. Yog xuas kiag khoob thaij los yog tias xuas cov xov tooj kim kim thaij mas ntshe yuav cas zoo nkauj heev. Tam sim no ces hnub tab tom yuav poob ces wb tseem yuav yees ob peb daim duab thiab wb mam mus tsev no ces coj nej tuaj saib saib roob thiab saib pas dej li no xwb os. Tej zaum kuv nyuam qhuav los thaij nam xwb ces kuv thaij tsis tau zoo los co co los hais lus tsis tau zoo los es kuv ua qhov twg tsis yog los thov nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws pab qhia qhia kuv thiab os. Ib yam lawv hais, yam twg los yus yeej yuav tau kawm tau xyaum yus thiaj paub ua na, koj tsis kawm tsis xyaum ces koj yeej tsis paub ua li os. Es kuv ua qhov twg tsis yog thiab kuv hais lus ho tsis yog, tau hais lus loj los yog hais lus tsis yog los nej ho pab qhia qhia kuv thiab es kuv thiaj paub hloov paub pauv es kuv coj nej los saib roob li no xwb na. Es yog tag kis kuv tsis tau mus tsev no ces kuv mam li mus thaij pem tim lub roob no rau peb saib dua. Es mam li nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg.